Musidɓe heɗitiiɓe men senngode kumpite men landike on si tawi woni hiɗon e jamma, onon fof ɓe ngureeji mon Yalla taw ɗum. E senngode kumpite men e nde tenere ɗo ñande 1 lewru mars, on acce hakke men humpiton ko fewndi kon ka leydi men. E kono ko adii kon taw men ñoggana yen ɗe toɓɓe men mawɗe. E senngode kumpite men mi anndinay on wonndema o humpitoowo e walla jokkuɗo e senngo kañum o lato ballon Amadou Julde Diallo, o maandiiɗo kadi ko feƴƴi e leydi e kañum Lagine ndi, e woni e ko waɗa juuɗe, gila o waɗa juuɗe hari mo ka suudu DPJ, hannde o feƴƴinaama ka suudu sokirdu jamaa. E fayma e senngode kumpite men sen iwiɗo mi anndinay on wonndema e kañum kadi wano e nokkuure Sigiri, haray ton ko imaamuɓe woni hannde ko yalti waɗi seppo hollugol mettu ɓernde maɓɓe. E fahima e senngode kumpite men e yahoyay wano e leyɗe e kañum kadi adunayankooje, men anndino wano e leydi Faransi e Nicolas Sarkozy wonunooɗo hoore leydi Faransi woni e ko waɗa kaso ngo duuɓi 3 e duuɓi 2 ɗin o wonay ka nder e suudu mariidu bomɓe hitaande goo waɗande ka yaasi. E toɓɓe goo kañum kadi waaway tawtoyde ɗe ɗo ka waaweten wontudude e senngode kumpite men fay men wi'i on ko saɗi mo. Onon julaaɓe, Umaru Dubai hewtii ɗo fii wallitagol on. Si ko jilbaabuuji labaaɗi, yaltuɗi kesum, hiɓe jogitii. Si tawii non haray hiɗon julora ɗum ɗon, wo ka wontirɗon wo hiɓe waawi on naɓande ɗii jilbaabuuji, hara ka wonuɗon ɗon on tampataa kadi hay seeɗa fii mun. Si tawii non hiɗon faalaa humpondirde e maɓɓe, hiɓe daakori nokkuure Dubai. Kono si on noddii ɓe ka numéro talifon maɓɓe, ka +971 56 842 64 73, ɓe waaway wallitaade fii no hendoroɗon ɗii jilbaabuuji. Enen e Umaru Dubai, ko haa duniyaa fii ɗii jilbaabuuji men. He men wi'a on ko saɗi mon ko tooli ko accitoto sayji mon ɗi e fii humpitagol ko fewndi kon ka leydi mon. E ko adii kon taw mi antinay on wonndema o humpitoowo e kañum kadi ma ɗum jokkuɗo fii o lato ballon woni e Amadou Julde Diallo. O waɗanooma juuɗe gilande ma e asewe ka tawata hari himo yahi e waɗugol ɗelti ɓalli e makko. Aray non gilande ma o nanga hari himo ka DPJ, e kono non hannde haray ɓe yaltinno mo ɗon e ɓawto tefoore nden, e ko ɓe waɗi kon fow e jurol makko, ɓe addi mo ka suudu ñaawirdu e nokkuure Dixinn, e ɓayti ɓe addi mo ɗon, ɓe tefi mo kadi ko ɓe waawi mo tefude kon, haray ɓe feƴƴini mo e ka suudu marirdu e bomɓe e sengo kañum e nokkuure e Conakry. Haray Amadou Julde Diallo o, ɓe holli wo hiɓe tuumiri mo wondema e waɗugol konnguɗi e hoynuɗe lanɗo leydi ndi, e ma ɗum kañum kadi waɗugol konnguɗi wo wonayɗi sabu e kañum hawre waɗa e leydi ndi. Hara ko ɗum woni e ko jokkira. E taho on ɗo yo ñaawoore makko nden uddite, ɓe holli wondema e ɓe naɓii mo e kañum kadi ka suudu marirdu e bomɓe. Fay may sengo ɗe kumpite men e sen iwi ɗon mi yantina on wondema haray toɗe e batte ɗum ɗon ila Cellou Dalein Diallo hoore jonka UFDG e waɗuno konnguɗi ko ɓuri e yaawde e batte kañum nanngeede Amadou Julde Diallo o. Haray ila Cellou Dalein Diallo holli wondema ɗum ɗo kadi ko huunde e wonaynde e sabu e kañum ko wiyetee démocratie no ɓeyda bonirde e ka leydi. E ma ɗum wo Amadou Julde Diallo o, o jokkiraaka huunde e si naa ɓay tun haray himo wowla goonga, haray ko ɗum woni e kañum kadi ko ɓe jokkiri mo. Haray noon nanngugol Amadou Julde Diallo o, wo ɗum kadi ɓeydi teddingol ko honɗum woni e ko Alpha Condé faalaa waɗugol e leydi Lagine ndi. Wo haray ɗum ɗo fof no waawi wonande jamaa on mise e fii makka ɓeydugol wakkilagol e cippirgol fii ko wiyetee démocratie yo waaw tabutude e nder leydi e Lagine. E fayma wona e nde loore ɗo mi anndi non kañum humpitayɓe e kañum e leyɗe adunayankooje woni e ko waɗi e yewtere mum e ko ɓuri e yaawde fii nanngugol e kañum e Amadou Julde e Diallo o. Haray non ɓe humpitayɓe e nder aduna Alla on heewuɓe woni e ko waɗi ɗi konnguɗi mum e fii nanngugol Amadou Julde Diallo. Haray non ɓe holli wondema nanngugol oo ɗoo wo ɗum kadi e semmbini haray Lagine woo ko wi'etee ko liberté de la presse, newnangol jamaa on fii yewtugol ko ɓe faalaa kon, ɗun ɗon haray haɗaama ka leydi Lagine. On anndi e neeɓaali toode kadi e humpitoowo goo, Sadio, woniino e ko waɗa kaso e ngo lebbi e jeego, tawata ɗun ɗon wuri e kañum e ɓuttaali ɓe waɗi oo ɗoo kadi kaso e fewndo ɗoo nii ni haray e Lagine ka fokkiti ɗon, ɓe wi'i wondema haray ɗun no hewti e ka hulɓini. Ɓe humpitayɓe jonnindira juuɗe humpitayɓe nder aduna Alla on holli hiɓe faalaa e kañum kadi yo oo ɗoo Amadou Julde Diallo accite ko ɓuri e yaawude e nder ndii leydi e Lagine. E fahima e senngo ɗe kumpite men, sen iwi ɗon e yahay taw Sigiri. Sigiri mi anndina on ko imaamuɓe woni e ko yalti ton hannde, holli e mettu e ɓernde maɓɓe. Aray ɓe imaamuɓe hino holli wondema e ko sabu tentingol e ko ko ɓe joƴƴintini wano El Hadj Haruna Dumbuya e fiima wonugol hoore e kañum e diina e lislaam o e senngo kañum nokkuure nde e hoore diinaaji ɗin fow de e nokkuure e kañum kadi Sigiri. Haray tippude e ɗun ɗon, haray ɓe no holli wondema e kañum ɓe imaamuɓe ɗo e ley Kongo wano Oustaz Abdoul Karim Konaté, wo suɓagol wano oo ɗoo waɗa mo e hoore kañum diina lislaam, wo ɗun ko jaɓugol e kañum faaleeji maɓɓe liɓa e ka leydi. Wo sabande mo ko neɗɗo mo anndaa ko wi'etee lislaam woni ko ari wi'i wo kanko himo ɓuri nandi hay Alpha Condé, hakkee doole makko ko tiiɗi, ko kanko woni ko joƴƴintini oo ɗoo, acci mo ɓe suɓi on, ɗun ko El Hadj Issa Fofana. Ko on woni ko ɓe suɓi yo wonan ɓe hoore senngo diina lislaam on e nokkuure Sigiri. Ɓe acci faale maɓɓe on, ɓe yahi ɓe suɓoyke mo ɓe faalaa on, ɓe addi ɓe joƴƴini mo. Haray non mi anndinay o batte o yaltugol maɓɓe ton holla mettu ɓernde, hay gooto barminaaka, hay gooto nanngaaka. Ɓee non imaamuɓe holli tanke faale maɓɓe on waɗaali, ɓe yaltay ɓe holla mettu maɓɓe e Sigiri. Fahima? E senngo ɗe kumpite men, sen iwi ɗon mi anndinay on wondema e nokkuure Labe, haray ko suka e marɗo telen duuɓi 20 e goɗɗum woni e ko yani e jiwoy tatoy e dooli koy. Haray non koy jiwoy ɗon tatoy kala kuma no mari duuɓi 6, kuma no mari duuɓi 8, kuma no mari duuɓi 9. Ko yo quartier wi'eteeɗo e Dombi, e kañum secteur wi'eteeɗo Dombi, ko jeyaa yo quartier wi'eteeɗo Daka, e woni ko kañum on fitina ɗon waawi waɗude. Haray non ɓe holli wondema oo ɗoo suka, ko kanko tigi woni ko noddi koy jiwoy, wi'i yo aru o soodana ɓe bonbon. Haray jiwoy koy ari, koy tatoy kala o dooluno koy. Hari non woni ka miili moolo futuro si tawi woni e yumma goɗɗo e maɓɓe hewtiti, e iwi ka golle mum, ɓay o ari ɓe haalani mo, haray koy jiwoy no hattanoo ɓooyiti seeɗa, ɓe yi'aali mo, on tuma yalta non ɗaɓɓiteede. Wo neeɓaali non koy jiwoy tatoy kala aroy hino wulla. Ɓe lanndii ɓe non ko honno woni ko ɓe woni wullude, ɓe inni wo ko on woni ko yani e maɓɓe, dooli ɓe. Haray non o waɗu tun on bone ɗon, o nangi kadi laawol. On tuma yimɓe ɓen e sagataaɓe ɓen ka hoɗo ɗon fow yalti mo, kala yaltiri nano e ñaamo, ɓe jokki haa ɓe yi'i mo. Ka ɓe yi'i mo ɗon non, hari himo fii baka goo, himo fokkitiri Senegaali. On tuma ɓe nangi mo, ɓe naɓi ɓe jonni halfinaaɓe e kañum hiwgo jamaa on. Wo kono ko seeɗa nii e wi'a wano e kañum e Moodi e Mammadu e Julde Jallu, kamɓe woni chef de quartier e nokkuure nden ɗon. Wo ko seeɗa nii masiibo moolanaango waɗa, sabu hannde ma yimɓe ɓe faalano waɗugol murtaldu sahimbina mo ɗon nde wootere. Kono wo ɓe wakkili yaa hewti e junngo marayɓe bonɓe ɓe. Ɓe naɓi mo ton, o ɓooyaali, ɓe nani innde, wo on dogi yalti ka kaso. Wo on tuma yimɓe ɓen kadi fow piyondiri nde wootere, wo ko on kadi ɓe aroy ɓe tawi ka gaaru watir Labe, hino fokkiti fahin bakagol, hino fokkiti e kañum kadi yaarugol hedde e Senegaali. Wo on tuma kadi ɓe nangi mo non, ɓe natti mo ka kaso. Ɓe yehi non, ɓe yiidi e hooreeɓe ɓen e senngo kañum suudu ñaawirdu ndu e nokkuure Labe. Ɓe torike ɓe dey faabo o bonɗo maɓɓe ɗo, yo ɓe jogano ɓe mo. Si maa ɗum ɗo, so fuutike ɓe ɗon, o yalti, haray ɓe anndi ko tippude e laamu ngun woni e ko ɓe woni. Fahimma e senngo ɗe kumpite men, so yiwi ɗo, mi antina on wondema e fewndo saa'i ɗo, haray e kañum kadi ko yowitii ko wano e nokkeeli heewuɗi e fewndo saa'i ɗo hino mari anndeeji e kañum kadi ɗum ko honɗum e ko sabu o ñaw e coronavirus. Haray ɓe holli wano e nokkuure e Kankan, haray ton ko hooreejo maɓɓe on e senngo kaya diina maɓɓe woni e ko feƴƴini. Ɓe holli non wo haray ko batte arugol e ñaw coronavirus, wo ko ndee nawnaare woni e ko nanngunoo mo. Emmanuel e Folemu, ko woni ko feƴƴini e wi'a maɓɓe e batte ñaw coronavirus. Fahimma e sengo ɗe kumpite men sen iwi ɗon e fahimma e nder Labe, mi antinay on wondema ko njaareendi e woni e ko yani e hoore kañum suka wonunooɗo nokkuure njaare, ɗum kaka njaare on nokkete ton e nokkuure e Labe. Haray non o suka Mamadou Samba e Diallo, e ɗum ko e alati woni e kañum kadi ko ndi njaareendi woni e ko yani e makko. Haray non ko wonunoo nokkuure ɗo e njaare e wi'a kañum e seeditiiɗo goo mo wondunoo Mamadou Aliou Diallo, wo ko njaareendi seeɗa adii taƴugol yana. Wo ko ɓe wi'ata non yo ɓe pottito, fii ka ɓe fokkitata ɗon dogugol wo mowre njaare ɓurnde nden e ncanɗude taƴi yanti e hoore makko. O noddi non faabo ko ɓuri e yaawde fii na kala yimɓe ɓe wakkilino wo kono ko njaareendi ndi ittete e hoore makko taw o laatike e furey. Fahima? E sengo ɗe kumpite men sen iwi ɗon aren e Maamu, Maamu mi antinay on wondema gouvernement guinéen on ƴettino pehe fii e wallitagol e Maamu no heɓira banque e mawɗo. Haray ɓe waawi e darnugol ɗon banque e centrale on kadi e nokkuure e Maamu. Haray non tippude fii uddutugol e kañum on banque ɗon. Haray e kañum e Elhadj e Mamadou e Kolom Bari, e ko kamɓe woni hooreeɓe ɓe sengo kañum diina l'islam e nokkuure e Maamun ɗon, e woni e ko ƴettuno e konnguɗi. Haray ko adii kon taw ɓe holli wondema wo jamaa Maamun on barki, jamaa Maamun on no wondi e du'a moolanaaɗo. Sabandema wo ko e kañum nokkeeli heewuɗi woni kon ɗaɓɓude fof wo Alla ƴetti ɗum ɗon addi jonni e kañum kadi e Maamun. Haray fahima e sengo ɗi yewtereeji maɓɓe ɓe holluno wondema wo mawɓe maɓɓe ɓe wo ko yanginoo kon fow, wo ko Allahu Taala on kadi ko hikka ɓeydi jaabinde du'aawuuji ko mawɓe maɓɓe ɓen e wonunoo kon e waɗude. Sabande ma ko ƴetti kon laamu jonni Alpha Condé wo ko huunde mawnde. Wo mawɓe maɓɓe ɓe yeetino ɓe wo goɗɗo haanaa huɗude lanɗo. Wo sa huɗii lanɗo, wo kuddi makko ndin ko e ma woni ko artata. Wo haray jamaa Maamun on no haani ɓeydude du'anaade Alpha Condé, weltanoo Alpha Condé sabande ma golle ko woni waɗande ko Maamu. E fayma e nder ɗi yewtereeji maɓɓe ɓe holluno wondema wo hannde hannde wo Alpha Condé golle moƴƴe ɗe o fokkintini ɗen, jamaa on yo ɓeydu mo du'anaade, yo ɓeydu mo weltanaade, yo ɓeydu mo e kañum kadi tambitaade e golle ɗe jokkiɗen fii ma no ɗum ɗon waawa yaarirde e yeeso. Fayima e sengo ɗe kumpite men, en yahay wano e ɗeya leyɗe takko men. Ko adii kon taw en yahay e nde fedde OMC e fedde e njulaaɓe. Ngozi Okonjo-Iweala holli o wonii hoore fedde adunaaru njulaaɓe wi'eteendu OMC. Ɗum non, himo mari golleeji heewuɗi, ko ɗum o holli fewndo ko o ari ka suudu OMC. Fedde adunaaru daraniinde ngeyngu OMC ko aranun ɗum nii yo sonnaajo ardo ndee fedde, e kadi iwruɗo e leydi Afrik. Oo sonnaajo nennaaki fuɗɗagol makko golle, ɗum ko wano uddutugol nanndolaaru nanndintinaandu e liƴƴi. E ɗum non, hari himo wondunoo e oo nultondiraaɗo Kolombi, Santiago Wilsa, hooreejo yewtidayɗo no liƴƴi heɓoroo. Ngozi Okonjo-Iweala hollii ko sabu tammbitagol Wilsa no ngal njulayaagal ɓeyda neworaade woni ko addi mo ton. Ngozi Okonjo-Iweala, marɗo duuɓi 66, lomtike oo Bresilinaajo Roberto Azevedo, ko iwɗo ka laamu makko gila lewru jeetataɓuru hitaande 2020. Hari laamu makko lannaali. Ko leyɗe 164 jeyaaɗe e fedde OMC woni ko suɓii mo fii wonugol hoore fedde OMC. Naam, si en iwii ɗon en yahay taw wano Senegal. Senegal, haray e kañum fii Ousmane Sonko on. Tuumiraaɗo doolugol jiwo, yimɓe maɓɓe heewuɓe yaltunooɓe waɗugol seppo nanngaama. Ɗum ko wano Assane Diouf, Clédor Sène, Guy Marius Sagna e sonnaaɓe 17. Ko ɓe yimɓe 77 woni ko nanngaa, hiɓe jogaa ka commissariat, ko ɗum holli Ousseynou Ly, ƴettanoowo konngol fedde politik makko. Men ɓeyditana on, konunkooɓe Senegaali yewtaali ko njelo ɓe nanngi. Ousmane Sonko ko o arunoo tataɓo e wote hitaande 2019. Gila ka fuɗɗorde lewru ɗiɗaɓuru, o hino waɗanaa wullitannde wi'unde himo dooli sonnaajo. Tuumannde innunde kadi o waray mo. Ko ɗum holli o sonnaajo golloowo e suudu ɓoosirdu. O depiteejo maruɗo duuɓi 46 no yeddi ko ko tuumiraa. Himo wi'i ko janfa ɓe faalanaa mo fii yaltingol mo e wote saatiiɗe e hitaande 2024. E juma, suudu mbatu mawngu ittii e makko ndeenaagu saɗɗinkaaku. Ko ɗum newnata jooni yo suudu ñaawirdu ndun waawu waɗude wullitannde mun nden e makko, hay si tawii o holliino o nootoytaako si ɓe noddii mo. Sukaaɓe wonanɓe mo heewuɓe holliino mettu ɓernde maɓɓe ñannde 8 lewru ɗiɗaɓuru fii ko ko Ousmane Sonko tuumiraa. Ɗum woni sabu cippiro hakkunde yimɓe murtuɓe e konunkooɓe Senegaal. Nam se ñiwiɗon e yahoyay wano Birmani e Birmani e kañum kadi. Aung San Suu Kyi no tuumiraa bonnugol sariya, waɗugol konnguɗi wonayɗi sabu yo hareeji waɗu. Ko ɗum holli Nay Tuu tawaaɗo e awokaaɓe makko. Ɗum ko e batte ñaawoore waɗiraande Mbodo. O no jokkiraa addugol talki-walki hara newnanaaka e anngal teddingol sariya waɗaaɗo fii haɓugol ñaw koronawirisa. Ko konunkooɓe jattuɓe laamu ɓen fawi mo ɗee tuumanɗe. Himo waɗaa e nokkuure wirniinde hiwiinde gila o nanngaa, ko ɗum holli King Mong Java, tawaaɗo e daraniiɓe mo, ka tawata ko e ngal ɗoo woni ko o yii mo gila o nanngaa. O ɓeydi, ñaawoore Aung San Suu Kyi nden no habbaa jokkiteede ñannde 15 lewru tataɓuru. Noddutugol Aung San Suu Kyi kesum waɗii bimbi murtarduuji Birmani. Ko yoni yimɓe 18 waraama e nder ɗii murtarduuji waɗuɗi e alati feƴƴuɗo. Ko ɗum holli fedde adunaaru leyɗe ndentuɗe. Fii kala yimɓe maayii e nder ɗii murtarduuji sakkitiiɗi waɗugol, haɗaali yo yimɓe ɓen yaltu e tenen kadi holla mettu ɓernde maɓɓe. Gila laamu jattaa Birmani, ko ɓuri yimɓe 1100 nanngaama. Ka waynondirten ɗoo, musiɓɓe heɗitiiɓe men, senngo ɗee kumpite men e yahay Faransi. Faransi, mi anndinan wonndema haray kañum suudu ñaawirdu ndu e nokkuure Faransi e waɗii ñaawoore nden, e ɗum ko fii e Nicolas e Sarkozy wonunooɗo hoore leydi Faransi. Ono jokkira waɗugol e kañum kadi ko wiyetee ngeenaari e senngo kañum e nokkeeli e heewuɗi. Haray ko e nder ɗum woni ko ñaawoore nden taññiraa fawugol kaso Nicolas Sarkozy o kaso ngo duuɓi 3. O waɗa duuɓi 2 ka nder kaso, o waɗa ndeya hitaande e ka yaasi. Ko ɗoo wonɗen hannude ɗee kumpite men, men arta e ɗee toɓɓe men mawɗe. Amadou Julde Diallo woni ko hewtoyi kanko kadi ka suudu mariidu bonɓe nokkuure e Conakry. Senngo ɗee kumpite men humpitike wonndema hannde imaamuuɓe woni ko yalti e nokkuure Sigiri waɗi seppo hollugol mettu ɓernde maɓɓe. Nicolas Sarkozy wonunooɗo hoore leydi Faransi woni e ko waɗa kaso ngo duuɓi 3, duuɓi 2 ka nder kaso e hitaande kaso yaasi. E toɓɓe goo kañum kadi tawtuno ɗee ɗoo ko waawde wondude e mum e senngo ɗee kumpite men. Mi weltanike on fota e ko accitoto saaji mon fii humpitagol ko fewndi kon ka leydi mon. Mukta Burwal Ba, Amadou Diallo ɗowti en ka senngo technique. Ummu Julde Ba woni e ko humpiti on, min on si muuyoowo muuyi. En janngo kadi, wassalam. Onon julaaɓe, Umaru Dubai hewtii ɗoo fii wallitagol on. Si ko jilbaabuuji labaaɗi, yaltuɗi kesum, hiɓe jogitii. Si tawii non haray hiɗon julora ɗum ɗon, woo ka wontirɗon woo, hiɓe waawi on naɓande ɗii jilbaabuuji. Hara ka wonuɗon ɗon on tampataa kadi hay seeɗa fii mun. Si tawii non hiɗon faalaa humpondirde e maɓɓe, hiɓe daakori nokkuure Dubai. Kono si on noddii ɓe ka numéro talifon maɓɓe, ka +971 56 842 64 73, ɓe waaway wallitaade fii no hendoroɗon ɗii jilbaabuuji. Enen e Umaru Dubai, ko haa duniyaa fii ɗii jilbaabuuji men.